Iti na ibaggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patsyen. Iti na ibaggadamag. Mataydayaw itinagan ni Apo Diyos na imbag nga rabii kadatayo amin kakabsat ken gagayem ko iti Apo. Ita intayo nga pagadalan iti tema nga ti panakapalintig. Dito'y surat ni Apostol Pablo, Roma 5:1. Idinto nga rod, mapalintig tayo gapo iti pamati, at daan tayo ti panakakapya, iti Diyos gapo kin Apo tayo, Hesu Kristo. Amin tao ket managbasol, kuna natin na santuan nga kasuratan. Mabasa tayo dito'y surat ni Apostol Pablo, Roma 3:23. Taisuda amin nagbasol da ket agkurang da iti dayag ti Dios. Dagiti amin at tao ket kunana ti Biblia managbasol. Ket saan mabalin nga awanin wenno mapalabas latan ti Apo ti basol ti tao. Dawdawatin tilinteg ken kinahustisya ti pannusa nga ipapatay kadagiti iso amin managbasol. Ngem kayat ti Apo nga maisalakan dagiti managbasol. Gapu ta iso nakit manang nga asi a Dios. Madaydayaw itinagan ni Apo Dios. Tatta anya ti panakapalintig ti maysa anamati managbasol idi ti sangwanan ti Apo ngem ita napalintig iso nagapo iti pamati na iti dara ni Hesu Kristo naibuyat tapno mapakawan dagiti basol na. Madaydayaw itinagan ni Apo Dios. Daytoy ti kunana dito'y surat ni Apostol Pablo, Roma 3:24 ingana 25. Idinto maibilang da analintig nga awan ti baybayad na gapo iti parabor na. Maaramat ti panakasabot nga adaken Kristo Jesus. Isu nga impaay ti Dios adaton ti panakikapya gapo iti pamati iti dara na, tapno maiparangarang ti kinalintig na, tagapo iti kinaanos ti Diyos pinalabas na dagiti basbasol aramid idi. Iso nga gapo iti pamati ikaw kawis ti managbasol, ti kinalintig ni Jesu Kristo ken iti sangwanan ti Apo, isunan ket nagbalin nalintig. Madaydayaw itinagan ni Apo Dios. Ken ti managbasol ket nakilimeng ti nakaskas daaw. Kinatao na iti manangisalakan. Ket gapu iti daytoy makita ti Apo ti managbasol kas nalintig. Madaydayaw itinagan ni Apo Dios. Anya ti dalan ti panaka palintig, saan nga babaen tilintig wenno bilbilin. Tapno iti maysa a tao ket maddaan ti panaka palintig. Kunana dito'y surat ti Roma 3:20, kastoy ti mabasa tayo. Madaydayaw tinagan ni Apo Diyos.
Agsipod ta, awan to tilasag ang maibilang analintig, tisango ti Diyos, gapo kadagiti aramid tilintig, tagapo itilintig, maipakaammo ti basol. Anya, ti kunana ti Biblia kakabsat, ti panakapalintig saan agapo dagiti aramid, ti panakapalintig saan mitlaing itilintig, wenno bilbilin. No diket, ti panakapalintig ket babain ti pamati kini Kristo nga apo tayo. Nga isuna ti nang subot kadagiti iso amin abasbasol tayo, kunana dayta dito'y surat ni Pablo, dito'y Roma, Kapitulo 3, versikulo 24, ingana 25. Idinto ang naibilang analintig nga awan ti bayad na, gapo iti parabor na, amaramat ti panaka subot nga adaken Kristo Jesus. Isu nga impaay ti Diyos adaton ti panaki kapya, gapo iti pamati iti darana. Tatno, maiparangarang ti kinalintig na, tagapo iti kinaanos ti Diyos, pinalabas na dagiti basbasol ana aramid idi. Mataydayaw itinagan ni Apo Diyos. May kadwa, ti panakapalintig ket babaen ti parabor. Daytoy ti kunana ditoy surat mitlaing ni Apostol Pablo, Roma 3:24. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Idinto ang maibilang daa nalintig, nga awan ti baybayad na gapo iti parabor, ang maaramat ti panaka subot nga adakin Kristo Jesus. Dito'y mitlaing surat ni Apostol Pablo, Tito 3:7. Tapno idinto, ang mapalintig tayo gapo iti parabor na, maaramid tayo nga agtawid. Mayalubog iti panangi nanama, tibiyag nga agnanayon. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. May kallo, babain iti dara ni Apo tayo Hesukristo, mapalintig iti maysa a tao. Mabasa tayo dayta dito'y surat ni Apostol Pablo, Roma 5:9. Nang nangro na pay, nga rod, idinto ang mapalintig tayon, iti dara na, maisalakan tayo, iti pungtot gapo kenkwana. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Kasano mapalintig iti maysa nga tao, gapo iti dara ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Isu nga gapo iti dara ni Apo Hesukristo, kuna na tinasantuan nga kasuratan, maisalakan tayo, iti pungtot gapo kenkwana. May kapat, ti panakapalintig ket maysa nga aramid, ti Diyos nga manang ukom, iso nga, kuna na ti nasantuan nga kasuratan, ti maysa a managbasol, nga namatiket awatin na. Kuna na dito'y surat ti Roma 5:1. Idinto nga rod, a mapalintig tayo, gapo iti pamati, at daan tayo ti panakikapya, iti Diyos gapo ken Apo tayo a Hesukristo. Madaydayaw itinagan ni Apo Hesukristo. Ti panakapalintig ket may sagayam nga aramid ti Diyos nga manaukom. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos.
Anya pay, anya tibunga ti panaka palinteg. Tibunga ti panaka palinteg. Datayo ket addaan talna. Talna tinakem babaen ti asi na apo tayo. Gaputa isunakit manang nga asi a Diyos. Addaan tayo ti talna. Ti puso, babaen ti panagayat ti apo. Ta isunakit managayat nga apo. At daan tayo ti talna ti panonot, babaen ti kinapudno na ni apo a Diyos. Anya pay, at daan tayo ti talna ti kararwa babaen ti presensya ti Diyos. Iso nga, kakabsat ken gagayim ko, ken kakabsat ko iti apo, datayo ket pinalintig ti apo, datayo ket pinalintig gapo ken Kristo, ken datayo ket pinalintig babaen ti pammati. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Iso nga, daytoy nga panakapalintig nga naggapo kini Apo Diyos ket masapol tayo nga agnaid ditoy nga aramid ni Apo Diyos para kanya tayo. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Amami nga nailangitan, maminsan pa'y agyaman kami iti dakkel nga panagyaman tagapo dagiti aramid mo kanyami ket naaddaan kami di parabor nga naggapo kingka agyaman kami daytoy ti kararagmi itinagan ni Apo Jesus nga Apo mi. Amen. Maminsan pa'y siyak ni Pastor Sunny Habil. Nagapo iti kawayan lokal. Maminsan pa'y ket agyaman tayo. Tamiminsan pa'y nga nangigan tayo. Dagiti sarita ti Diyos. Diyos ti mang parabor iti tunggal maysa kadatayo. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten may nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.